Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir efsane mi gerçek mi videosu çekeceğim. Bu slime sıvı sabun ve tuzla yapılır mı? Arkadaşlar deneyeceğiz, göreceğiz yapılıyor mu, yapılmıyor mu? Bunun için gerekli malzemeler sıvı sabun, tuz, bir adet kap ve çay kaşığı. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Kabımızın içine sıvı sabunumuzu sıkıyoruz. Şu kadar yeterli. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, olacak mı olmayacak mı? Ve karıştırmaya başlıyoruz hızlı. Kıvam alıyor zaten karıştırınca biraz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz kıvam aldı. Karıştırmaya devam ediyoruz. Hala yapışıyor. Evet. Bakalım. Gördüğünüz gibi yapışıyor. Hiçbir damla su bile olmaması gerekiyor. Bakalım tuz ekleyince bu durum gerçekleşecek mi yine. İçine biraz tuz ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Evet, görüyorsunuz toplandı. Bakalım efsane miymiş, gerçek miymiş? Evet. Biraz daha tuz eklersek eğer iyice sıvılaşacak. Onun için tuz eklemiyoruz. Bunu buzdolabına koyunca arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. Yine aynı oluyor. Donuyor, fakat buzdolabına koymanızı önermiyorum. Bakalım yapışacak mı, yapışmayacak mı? Evet. Bakalım. Birazcık karıştıralım. Yapışıyor arkadaşlar. Biraz da kaşıkla karıştıralım. Kıvamı tam slime gibi oluyor fakat elimize yapışıyor. Görüyorsunuz. Şimdi elimle karıştırmaya devam edeceğim. İlk başta bütün slime'lar yapışır ele zaten. Elime slime hamurunu alıştırıyorum. Fakat yine slime hamuru ne kadar şey olsa bile yine yapışıyor, görüyorsunuz. Bir de elimize almayı deneyelim birazını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şu şekilde de oynadığımda hamur elinizde yok oluyor, azalıyor zaten arkadaşlar. Benim bugünlük videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada gerçek slime videosu, borakslı ve tutkallı slime videosu istiyorsanız aşağı yazın yorumlara.
İstek videonuz, farklı bir istek videonuz olursa da onu da yazın yorumlara arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.